Nanglitum ta chinilo. Karbi aron barim kekroi abangphu abangphi kedo-an, Karbi Anglong pen angtan kedo-an a-Karbi atum ta ningkan isi pen isi rat amei pidoji. Lake chuning pensi nelitum laso asai angdeng ke kehok ko. Chuning ta lakh isi sose abangphu bangphi atum phu along kapathu aklam along chuning ta chetong-iklo. Pining lethot ta laso piplut pepinji aphan arni hok pon-iklo, lake non kevangji nangpangdak ponlo niphai 19 arni. Seta nelitum Karbi aron barim keklem kurusar atum aphan arjusi, kurusar atum abang pulo je Purnima arni abang atum ke isi kerso arni kaheno arni, aron barim atum ke laso arni abang ke kachingrum abang ke kerso chokchedetji pusi alangtum tame birta nangpachini ateng pensi nanglitum aron barim laso ningkan isi pen rat ameipi kachingrum laso TDP along atum aphan nangpachinisi non abang ke niphai 18 arni si hok ponlo. Baji 9 pensi sai angdeng dak thik ponlo. Laso baji 9 kecheng pen pulote nelitum itum aron ateng pen sai angdeng an isi isi pen pachunpo, lapen ke Karbong Arnam kipu pen chenglok, Tirim Kangdu pen chenglok, lahai asai angdeng ta nelitum klempo. Lapen anpar ke laso aron barim rat chingrumpi amei along ningkan isi laso amei along nangchetongdunji Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma si manpeng abhi sarpo alangphan chopha ponlo, alangphan nangdun-ikpo. Lapen anpar tame ilitum Karbi Recho Harsing Ronghang, Longsing Ronghang akehai alangli tame nangchetongdunpo. Lapen ke Dumra Recho alangli tame Huliram, Holising Ronghang alangli tame chetongdunpo. Lapen anpar tame ilitum Hima Asar alangli ta nangchetongdunpo. Lasi penang kachopha pon aluhi lapen pha panjang aluhi pen chenglok aluhi sarpo atum nangdolappo laso arni si. Lasi nangtum aphan nangpachini abang ke lapu henlo. Laso arni Karbi Anglong atok arni pen angtan kedo a-Karbi atum an tame, Meghalaya kedo lapen Arunachal kedo a-Karbi lapen ke Manipur kedo a-Karbi, kaprek kaprek along kedo a-Karbi atum an tame dak nangchetongdunji. Lasi Karbi Anglong kedo-an arat atum an ta neli song chejongje pin pen, laso song chepupe pin pen, laso amei arni aning hanghang atum an laso nangchetongdunji aphan ba aron barim atum aphan kachingvai along rat ameipi along karjuji ning kehangdun atum an, song kedo-an lapen khei kedo-an atum aphan ta nelitum ke plakle, alangtum jongsi vangji pulote nelitum dak abang ke kadokave ta nangdunlo. Te nelitum laso arni abang ke nelitum mane adhorom aphan kasorsa pu an, mane adhorom aphan kelang selet si laso aron barim, laso dak rat ameipi kebi pu kali. Lake nelitum anim hu pirthe keplang, longle keplang, chiklo arni keplang, Karbi atum tame purthimi dolo pu pen ke kekroi adhorom karkli kaphijo pensi ilitum ke kekroi. Halaso adhorom aphan rengver nangji, mate halaso adhorom virvedet nangji pu. Laso pensi nelitum nani isi ningkan isi pen rat ameipi kedo. Lapen ke Assam Chief Minister aphan kehang ke, je nelitum pada aron barim atum aphan ta recognize nangji. Mane aron barim atum ta khei kangthim pu ilitum kachelongji abang ke.